Unkie Umbrella Bird. Unkie Umbrella Bird was sniffing. A tear ran down his face. What's wrong? Answered the Gorrion. I am utter failure as umbrella bird. How can an umbrella bird be an utter failure? Asked the sparrow. My umbrella leaks. Your umbrella leaks? Yes, and all the ladybugs that gather under my leaky umbrella get damp. Well, let's see about getting a patch for your umbrella, suggested Raven. Nobody patches umbrellas. Have you ever seen an umbrella bird with a patch? Well, no, but before this, I had never met an umbrella bird with an umbrella leak. Poor little damn bugs, said the Raven. Let's see, I heard that the bubble gum is very strong. How about taking some bubble gum and... Uncle Umbrella Bear sniffed harder than ever. You don't understand. I can blow bubbles. I have wanted to all my life. Can blow bubbles? I don't understand. Why you even not? Asked the candy oak bowl. Uncle Umbrella Bear estaba llorando. Las lágrimas corrían a través de su cara. ¿Qué está mal?, preguntó el gorrión. ¡Ay, soy un total fracaso absoluto como un pájaro paraguas! ¿Puede un pájaro paraguas ser un completo fracaso?, preguntó el gorrión. Mi paraguas está goteando. ¿Tu paraguas gotea? Sí, y las catarinas que se reúnen debajo de mi paraguas se están mojando. A ver, vamos así. ¿Qué tal si ponemos un parche para tu sombrilla?, sugirió el gorrión. Nadie puede ponerle al gorrión un parche. ¿Alguna vez has visto un pájaro con un parche? Bueno, no, pero jamás había encontrado un pájaro sombrilla que tuviera una gotera. ¡Pobre pequeñas, las catarinas!, dijo el gorrión. Vamos a ver si con un chicle muy fuerte. ¿Un chicle? ¡Uy! Se puso a llorar más fuerte. No entiendes. No puedo ni siquiera soplar burbujas. Lo he querido hacer toda mi vida. ¿No puedes soplar burbujas? No lo entiendo. ¿Qué clase de umbrella eres?, preguntó el búho. Because I can't poker, see, said Unkie Bird, popping a piece of bubble gum in his mouth. I am unable to do it. Now I understand, said the Raven. No, poker how, said the Sparrow. I can tell you never ate a green permission, uttered the owl. Permission? Squid a damp, uncomfortable, ladybug. No, I never have, said Unkie Umbrella Bird. Permission and uncommon around here. What about a plum? Asked the owl. A plum? That's it, asked the ladybug. If you ate a sour plum, I think you have enough paper to blow bubble, agreed the Raven. Let's try. Unkie Umbrella looked interested. I could try, he said. Here's a beautiful red plum. And I think it's sour, said the Sparrow. Here, try it, said the Raven. Unkie Umbrella Bird plucked his beak onto the red plum. Oh, it's sour, he muttered, making an ugly face. If anything will make me poker, this should, he said. I think I could ever whistle a tune now. The red plum was soon gone, and Unkie Umbrella looked around. Porque no puedo, dijo Unkie Umbrella, tronando una pieza de goma de mascar en su boca. Su boca estaba llena de goma de mascar. Soy incapaz de hacerlo. Ahora lo entiendo, dijo el gorrión. Dijeron, yo te puedo decir que nunca me he comido un caqui, que es como una fruta. Antes, dijo el búho. ¿Un caqui como una fruta? Chilló. Estaba muy triste una de las ladybugs. No, nunca lo he hecho, dijo. Realmente esas frutas no son muy comunes por aquí. ¿Qué te parece una ciruela?, dijo el búho. ¿Una ciruela? Dijo la Catarina. Si tú te comes una ciruela amarga, yo creo que tú vas a poder soplar una burbuja, dijo el gorrión. Vamos a intentar. Unkie Umbrella se miró interesante y dijo, vamos a tratar. Mira, ahí hay una ciruela hermosa. Yo creo que no es tan dulce, dijo el gorrión. Bueno, vamos a tratar, dijo el cuervo. Unkie Umbrella puso su pico en esa fruta roja. ¡Uy, es amarga! Empezó haciendo una cara fea. Guácala, está muy
ácida. Ahora yo creo que voy a poder tocar una canción. Esa ciruela roja pronto se fue y Unkie Umbrella miró todo alrededor. "Where's some bubble gum?" he asked. "Here, here," said the sparrow. Unkie Umbrella popped the bubble gum into his beak. That poker, his mouth was put here. He could hardly get gum in. He took a deep breath and he blew out, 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 and came a beautiful big bubble. "Oh, that's beautiful," said the sparrow. "Look what a beautiful bubble you have blown," said the raven. "Where's the leak in your umbrella?" "¿Dónde está esa goma de mascar?" preguntó. Aquí, dijo el gorrión. Unkie Umbrella Bird tronó esa goma de mascar en su pico. Empezó a hablar, pero su boca estaba tan llena de la goma de mascar. Así que hizo un respiro muy grande y entonces empezó a soplar y a soplar. Y empezó a salir una grande, enorme burbuja. ¡Qué hermosa!, dijo el gorrión. "Mira esa goma de mascar hecha bolita tú tienes", dijeron. "Ahora sí, vamos a poder tapar esa gotera que tú tienes." "Up there," pointed Unkie Umbrella Bird, "with one wing." "Oh, yes, I see. The raven worked on brightly with the bubble gum. There," he said, painting it down careful to plug the leak. "Now, you won't have any more leaks." "Oh, good," said the little bugs. "Oh, good," said Unkie Umbrella. They all worked together to fix the leak in Unkie Umbrella's bird umbrella. This shows us what we should work together to do a better job. "Aquí arriba", apuntó Unkie Umbrella hacia una de sus alas. "Ah, ya lo veo." El gorrión trabajó muy rápido con esa goma de mascar. Dijo, "Pónmela muy despacito para que podamos tratar de pegar ese líquido que está saliendo." "Ya no vas a tener más fugas", dijeron. "Gracias", dijeron las catarinas. Bueno, Umbrella Bird estaba feliz porque todos habían trabajado juntos en equipo para ayudar a su amigo, el Umbrella Bird. Esto demuestra que cuando trabajamos en equipo podemos lograr un mejor trabajo. Y aquí es donde termina la historia de Umbrella Bird.